Pues bueno, hay datos duros de acuerdo a la información que tiene Consumer Reports en la continuación del video pasado acerca de las motos más confiables. Y pues bueno, hablemos de BMW. Resulta que BMW, en esa encuesta que realizaron del año 2008 al 2014, pues se encuentra BMW en el 9º lugar, con un 40% de fallos. ¿Qué significa? 4 de cada 10 motos salidas de agencia presentan fallas. ¿Tú qué crees? ¿BMW es una moto confiable o no? Si tienes una, háznoslo saber.